Serge, quel est le symbole de la hiérocosmogamie? Est-ce que ce sont les deux ailes que l'on voit affichées sur le site? Oui, oui, c'est le symbole de base. Après, évidemment, il y a autre chose. C'est le symbole représentatif de la hiérocosmogamie dans son entièreté, c'est-à-dire, donc avec la phrase en dessous, euh, les, les, les- je la connais plus par cœur, faut me la dire, faut me la dire. De l'oiseau, les deux ailes sont une. Voilà, c'est ça. Donc dans cette phrase, il y a à la fois non pas la dualité, la réciprocité entre les différents éléments, et il y a l'unité. Il faut deux ailes à l'oiseau pour voler. Si on lui enlève une aile, il ne peut plus voler. Si on enlève le jour, il ne peut plus y avoir de nuit. Si on enlève le petit, la notion de grand n'existe plus. C'est donc la réciprocité entre les éléments qui peuvent conduire à l'intuition de l'unité. Voilà ce que représente de façon simple. On pourrait détailler que représente ce symbole le plus simple qui soit, puisque tout le monde voit voler des oiseaux. Voilà. Est-ce qu'il y a un point lumineux entre les deux ailes? Oui, qui est ce que je viens de dire, c'est-à-dire tout à coup euh, avoir l'intuition de l'unité parfaite, voilà, qui ne peut en définitive être connue que par la connaissance profonde de la réciprocité entre les éléments. Donc on ne cherche pas la non-dualité tout de suite, on ne cherche pas. On regarde, on regarde la réciprocité entre les éléments, on regarde l'abeille se poser et prendre le sucre d'une fleur, et à un moment donné, si le regard est suffisamment profond et suffisamment vide de soi, alors se passe quelque chose qui là est neuf. Voilà. On voit qu'en définitive, abeilles et fleurs n'ont jamais été séparées. Ça donne naissance à un autre élément donc. Le nom fleur disparaît, le nom abeille disparaît, il faudra bien en mettre un autre à la place. Mais d'abord, c'est un grand silence qui s'installe. Il y a une unification, c'est-à-dire euh, les deux éléments, les deux ailes de l'oiseau disparaissent en quelque sorte pour laisser place au vol.